Smai, hwn di'r blog ymateb I Chris. Dwi'n gobeithio, wel, jyst rhoi blas bach ar beth sy'n digwydd yn Aberystwyth heddiw. Ac mynd am dro bach o Aberystwyth I Ddolgellau, lle dwi'n mynd nôl am y Pasg. Iawn? Felly, dwi newydd parcio'r beic lawr fan hyn. Ac dwi'n mynd I fynd I siop nawr yn siop ar y Treehouse. Dyma ychydig 2 lliwiau neis o Aberystwyth. Dyma ni siop Treehouse. Dyma ychydig o gwrw organic ag ati o Treehouse, meddwl sut ti'n mwynhau bach o hyn. Felly dyma gapel Seion, sydd yn gapel Cymraeg yn Aberystwyth. Ond y rheswm dwi'n ffilmio hwn fan rili, dim achos bod fi'n rhyw gapelwr mawr nag yn Gristnogol yn byd. Ond bob tro dwi'n mynd i'r siopa, mae'r arwydd bach hyn wastad yn ticlo fi. Achos mae'n edrych fel mellten yn dod lawr gan ddiw os da chi'n mynd ar yr bocs trydan. So, dyna gyd yn eisiau dangos o fan hyn. Felly, dyna ni'r pier yn fanna, ac o'n blaen ni dyma fôr Iwerddon a bai Ceredigion, ac fyny fanna mae Constitution Hill, ac dwi am fynd am dro bach rwan ti ar hyd y prom ar fy meic, ac dyma ni off. Dyna ni Aberystwyth, ag gobeithio bod wedi joio. Spin bach ar y beic, a'r cwrw, ag falle mae'n ddangos chydig bach o'r daith bod ni Ddolgellau pnawn 'ma mewn blogiad arall. Adios, gringo.